Tayyib. Sa kam, ga'i tantu. Iya, iya, ganti. Pokok mabilu iyan nanti kan jadon, pitu ni capi. Oke, itu. Nampak iye, kan ne kite, ibusan kite itu. Muha kyo. Tapi kapaya si kan basi. Kuwe' mata. Ini si mana, di sini. Ka. Di dalam itu nih. Ini, ini. Ite. Kanan ti. Kanan ti, an. Kanan pamasi. Bang si luma' sa' inin me' suru' ihe. Inin parang. Suru'. Suru'. Kutsara. Tenedor. Ampun, bisa ini. Aku makan aku tuh ini kan. Anu tuh, tikus ya? Nama tuh tikus ya? Anu, tikus ya? Gimana? Botak itu, kayak gitu semua. Itu lagi gitu. Itu andal. Oh, iya. Fungsihan, fungsihan. Fungsihan. Oh. Bikin suru'. Gitu, men, suru'. Oh, gitu. Mane kamen te? Jadi kanan, kanan. Tuh, itu. Oh, begitu ne, cang, oke. Suru'un, amek-amek ne. Itu ne mane kew? Mane kew? Dati' di kaman ti.